Sezuppar fa prompt e lu l'attacca. Dus giuvens vegnan rapinai, dus emprendists da poligraf. Da co che quei schabegia miran lu pli tard. In dad els ei Antonin Friberg ed el muossa nus sia lavur. Dil client survegnin nus il bia in Word cun cun text. Epi survegnins en in ordinatur cun tut ils maletgs che nus vein da metter en en in artichel. Nus vein quest en el calender romontsch. Pi prenda simplamain igl entir text, lascha ir en en miu layout che nus epi monda tra quel, redegiel quel, mettel, tschentel si quel per ch'ins vegni da leger el bein. Ne, also quei fa zatgi mo in artichel per artichel. Nus metto en in dus maletgs in quella pagina per chi mondi si, per chi mondi a mir da leger, che se schlucchi in tec. Mo las fotografias ston aunc vegnir elavuradas. Oz essens en cheu en ina stanza separada cheu vegnin nus sche nus vein da redeger maletgs. Nus ein el monitur ch'ei calibraus Aschia vinavon che nus vein adina perfectas condiziuns per luvrar. Puspei anavos a sia plazza principala, il proxim pass. Cu jeu hai elavorau ils maletgs, lu arva jeu inaga miu layout per actualisar quels. Epi vai jeu mess maletgs che jeu hai elavorau avon el Photoshop. Ussa il proxim pass ei scriver in pdf, laschi quella stampa, cun quei fuss mo ia lavur alla fin. Ed è finiu ei uss siu emprendissadi sco poligraf. Uss eisi da battegiar ils emprendists suenter absolver la scolaziun e quei en moda e maniera spectaculara. Ed aunc in pèr buns plaids sin via e lu vegnan Antonina e sia collega relaschai el mund professiunal. Frestgs e schobers. E co sesent'ins suenter quella sfunsada? Lavaus! Na, zaco eis ussa ord emprendissadi, ord la veta. Puspei serrau giu tgei, ussa sun tscheiver tgei niev. In bien sentiment.